Élégie pour un beau masque. Sonner, elle fait comme nous tous, quand on se prend le choc, parce qu'on est prêt à le recevoir, mais pas encore tout à fait prêt à l'assimiler. Elle s'accroche et se débat, elle s'agrippe à quelques lambeaux de ce qu'elle croit être elle-même. Elle cherche frénétiquement à rassembler les morceaux de sa vieille peau. Elle se tortille, rampe au sol, comme un accro à la cocaïne freebase dont la pipe éclatée gît en morceaux. Elle s'évertue, la malheureuse, par ailleurs si sincère, si fière en sa défense, alors qu'elle sait que jamais elle ne pourra recoller les éclats, reconstituer ce vieux visage en phase de décomposition. Mais il lui faudra des mois, des années, qui sait, pour l'admettre. Et elle va encore se fatiguer à jouer aux fantômes, tels ces esprits sans repos qui rôdent autour de leur maison en se racontant que non, ils ne sont surtout pas morts. Et moi, j'accueille doucement son effroi, je la prends dans mes bras, tout en veillant à anéantir l'un après l'autre ses espoirs. Parfois, je donne, s'il en est besoin, un petit coup de pied dans les débris à terre. J'attends qu'elle se redresse avec sa nouvelle figure, celle d'avant le masque. J'ai tout mon temps. Gagner alors que nous perdons. Cela faisait longtemps qu'il avançait sans rien demander. Dans son sillage, un roquet malingre aboyait à s'en étouffer. Chaque caresse ou attention dispensée à la pauvre créature n'avait eu pour effet que d'exacerber sa vindicte. Aussi s'éloignait-il du jappeur, se contentionnant au bord du précipice. Il admettait son impuissance, mais était cependant inquiet, pas pour la bête blessée, dont la perte paraissait désormais consommée, mais pour lui-même. Il était inquiet de mesurer en lui l'énergie du gros chien, à qui il aurait suffi d'un grognement bien senti, d'un coup de patte, si facile à infliger. Comme il redoutait en lui-même cette pulsion à vaincre, conscient que s'il y cédait, elle scellerait sa défaite. La vie de couple est une guerre sainte. La vie de couple est une guerre sainte. Une patiente entreprise de démantèlement mutuel, un travail de sape acharné, mené année après année dans les tranchées, autour des champs de mines et forteresses du quotidien. La vie de couple ne fait pas de quartier. La vie de couple taille dans le vif. Elle râpe jusqu'à l'os, puis broie. Les poussières restantes répandues en terre vont servir d'engrais. On en récoltera quantité d'ingrédients souverains pour la guérison des relations non abouties, dont les cadavres mutilés jonchent le sol du champ dit de l'amour, lieu de tant de féroces batailles, où des masses sont mortes pour rien. Pour rien, parce qu'elles guerroyèrent petitement, guéguerres d'usure,
sans envergure, sempiternelles échauffourées, manœuvres d'amateurs, stratégies dépourvues de dessein, qui ne sied pas à la guerre, à la grande guerre, à la guerre sainte du couple. Dans maintes maisonnées, c'est à peine si on peut parler de guerre. Soit il y a massacre, sans rime ni raison, boucherie aveugle, éradication de vivants dans la maison et alentour, holocauste dont la mémoire entra les générations. Soit il y a cohabitation triste, voisinage de lassitude, dans des enclos interdits à la vie, fatigue l'un de l'autre, fatigue qui grignote la matière même de l'humain pour arriver en un cercueil. Sous le couvercle gisent, yeux grands ouverts, les dépouilles sans repos d'un amour jamais combattu, promesse avortée de grande guerre. Le cercueil est capitonné, son velours d'un rose écœurant, ni crémation ni pourriture, juste un cercueil qui ne sert à rien, sinon à encombrer. Mais la guerre, la grande guerre, la sainte guerre de la vie de couple, qui rabote les excroissances, lime les griffes inutiles, émonde les surfaces dures, cette guerre-là, cette guerre sainte, cette guerre peu menée, oubliée, cette guerre au long cours, qui exige panache, rare bravoure, cette guerre qui dénude, laisse ses combattants nouveau-nés et sans armes, au seuil de l'inconnu, d'une terre conquise de nobles luttes. Cette guerre-là, cette guerre sainte, vaut tous ces morts, tous ces blessés que l'on achève, parce qu'ils ne méritaient pas de vivre davantage. Au champ d'honneur de cette guerre-là, c'est le mensonge qui est tombé, pour que vive la vérité, qui est la voie et la vie. Le poteau rose. Alors, ce texte a une épigraphe de Leonard Cohen que je vais lire donc en anglais. Everybody knows that the dice are loaded. Everybody knows the fight was fixed. Everybody knows that the boat is leaking. Everybody knows that the captain lied. Everybody got this broken feeling. Le poteau rose a été découvert, le couvercle soulevé et le placard ouvert. La vieille supercherie a été révélée, l'imposture bien rodée, finalement déjouée. Tous les voiles, un à un, ont été soulevés, un à un, tous les masques ont été arrachés, la terre du tombeau a été retournée, le papier peint passé a été décollé. Alors, détends-toi. Tout est bien. L'instant tant redouté est enfin consommé. Au jugement dernier, tous et toutes ont fauté, mais personne n'est condamné. Alors détends-toi. Tout est bien. C'est le début, comme c'est la fin. Tu ne risques plus rien. Le dessous des cartes a été révélé. Les coulisses obscures ont été visitées. La sombre arrière-boutique a été inspectée. Le contrôle qualité a été effectué. On sait bien qu'il y a eu un délit d'initié, un appel d'offres truqué, des comptes falsifiés. Tous les avoirs offshore ont été déclarés. On a donné le montant du parachute doré. Les fuites avaient été savamment orchestrées. Le cabinet noir a été démantelé. Tous les conciliabules étaient enregistrés. La soirée, très privée, a bien été filmée. La base de données a été piratée. Les archives secrètes ont été exhumées. Les passages censurés seront réinsérés et on visionnera toutes les scènes coupées. Toutes les blessures anciennes vont être ravivées, toutes les vieilles cicatrices
vont se mettre à saigner, l'huissier va réclamer des créances oubliées et on va réentendre des sanglots étouffés. Chacun devra pointer, présenter ses papiers, et les alibis donnés seront tous vérifiés. Chacun procédera à son autocritique, chacun devra livrer sa confession publique. Alors détends-toi, tout est bien. L'instant tant redouté est enfin consommé. Au jugement dernier, tous et toutes ont fauté, mais personne n'est condamné. Alors, détends-toi, tout est bien. C'est le début, comme c'est la fin. Tu ne risques plus rien. Et pour finir, un texte qui s'intitule « L'ami ». Être devenu cet homme, techniquement apte à servir, si loin de l'adolescent écartelé, de l'homme jeune grisé de sa précocité, butineur parfois léger du panier de cerises, et dans ses soubassements hantés par ses failles. Être devenu cet homme, si loin du quadragénaire, plus souvent qu'à son tour assommé, mis à genoux par l'existence. Être devenu cet homme, imparfait, mais fait. Être devenu celui que l'on est. Savoir de source sûre que l'on n'y est pas pour grand-chose. Savoir que rien ne nous appartient. Faire face au flux chaque matin, à la succession des situations. Ne plus vouloir que servir. S'éprouver ainsi délivré, hormis les rares moments de résurgence de l'horreur. Savoir que tout cela est la grâce de celui qui fit le chemin avant nous, et il n'eut d'autre choix que de nous montrer.